Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alladzi ja'ala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Sadaqallahul azim. Jamaah salat subuh rahimani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Sitinajai simata ipatarakka asukkureng tenrigangkae lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, lao ri yamanenna pappenyameng engkae pura nabbereang lao karidi, utamanya nikmat iman. Iye perlu setiap saat kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nariakkeddekeng aleta pole ri sempajatta, aja nariakkeddekeng aleta pole ri anreta, aja nariakkeddereng aleta pole ri tinrota sebelum kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar supaya iman senantiasa berada pada diri kita. Allahumma inna nas'aluka imanan daima. E Puang, marellauka tongeng-tongeng lokka ridi, Puang, tennapolo tapannennungi teppe maddibolai ri watakkaleku. Nasaba, insya Allah, narekko engkamui maddibola teppe ri watakkaleta, kita akan bisa terhindar dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Nasaba narekko engkami teppe, insya Allah. La yasriqus sariqu. De' nennau seddie panga ri wettu mennaunna, narekko engka mopi teppe'e ri lalenna arona. Wala yazni zani, na de' nappangaddi seddie to mappangaddi ri wettunna mappangaddi, narekko engka mopi teppe'e ri laleng arona. Kenapa kita bisa berbuat? Nasaba narekko lesani teppe'e, semua akan bisa terjadi. Nah, salah satu papparakana teppe'e iyanaritu pangaja. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadat imana. Narekko engkaki mengkalinga bacai aya'na Puang Allah Ta'ala, insya Allah simata tattambai teppe'e. Nah, inilah yang kita khawatirkan. Dari berbagai macam krisis demi krisis yang kita dapatkan selama ini, alhamdulillah, kita bisa atasi. Krisis ekonomi bisa saja kita atasi dengan kemampuan para pemerintah yang telah kita pilih. Itu krisis ekonomi bisa diatasi dengan adanya BLT. Alhamdulillah, idi Kabupaten Sidrap, bersyukur mappuji lao ri Puang Allah Ta'ala, degaga paddareke tauwe ku rumah sakit, sangadinna biaya, tapi alhamdulillah, janjinya calon bupati yang telah terpilih, insya Allah BPJS akan bebas. Luar biasa, Pak. Mello doang ri Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan janji demi kesejahteraan masyarakat Kabupaten Sidrap akan terwujud. Japi passabareng, Aja tapaja melo doang. Aja na aleta bawang rilo doang. Rilo doang itu pamarentata. Saya tadi doa. Ya. Wali umara'ina, lokka ri to mapparentata. Yang pertama dulu kita, nainappa to pajajiatta, nainappa neneta, lato'ta, to mapparenta, gurutta, to mapparentata, wali jami'il muslimin, nennia lao ri amanna sininna selleng oroanewe, nennia selleng makkunraie, kita akan bisa merasakan nikmatnya itu. Japi tu narekko to mabbarsanji batena Pangulutta Ja'far, nafattama toi parellau doanna to mapparentata. اللهم آمن الرعاة واستر الرعاة والرعية. Eh, Puang, tapassalewangengngi to mapparentae, namakessing batena pajoppai parentana, namanyameng maneng atuwo tolinona sininna to riparentae. Insyaallah. Ya, kusalewangi to mapparentata, rakyat akan melaksanakan dan merasakan nikmatnya daripada kehidupan dunia itu sendiri. Jadi hadirin yang kami hormati, simata parellu ipatarakka asyukkurukeng tenrigangkae lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala daripada segala nikmat, nikmat harta benda, nikmat pangkat, tapi yang paling penting adalah nikmat iman. Krisis moneter, alhamdulillah, bisa diatasi akibat karena kerjasama pemerintah Indonesia dengan negara-negara superpower. Tapi yang paling sangat kita khawatirkan di masa depan adalah krisis iman. Sebab magai makkokkoe namanya globalisasi. Itu cadangan dunia. De' nawedding Indonesia menutup. Apa akibatnya globalisasi? Tidak boleh. Kecuali apa? Harus filternya adalah iman. Yasengnge globalisasi negara tanpa batas. Orang khawatir dengan adanya globalisasi, orang kafir masuk di Indonesia, PKI masuk di Indonesia, tidak bisa kita halangi. Apalagi perlu ipikessingi teppe'ta untuk menangkal daripada dampak-dampak yang namanya globalisasi. Pamakkukue tattipa manengngi. Semua pelajaran engka maneng mompo ri watakkaleta. Pelajaran negatif, pelajaran perbuatan-perbuatan yang maksiat, semua terbuka. Idi mani mete. Iya, makkokkoe Facebook e engka namatinro. 1 kali 24 jam. Semua ada. Napagguruni carata, pekkuga carata mennau. Engka toi. Pekkuga carata berselingkuh, napagguru toi. Aga meni weddingnge, de'gaga filter iman yang berada pada diri kita, dan inilah alhamdulillah, bersyukur mappuji lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba idi umma sellengnge makkokkoe senantiasa melo ikasi iparake teppe'na dengan mengadakan pengajian-pengajian, baik subuh hari, siang hari, malam hari, luar biasa. Natuji pappenyangeng, adakan tahniah. Natuji musibah, adakan takziah. Faman asabahu khair falyatahanna. Nigi-nigi tau natujui riasengnge deceng, pakengkai lalo tahniah. Sarekkuammengngi iyaro pappenyameng engka nabbere Puang Allah Ta'ala, kita tidak mencampurbaurkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, iya makkokkoe mappasipore-poreki, Pak. Takkajenne ladde'ki mengkalinga. Pernah ada peristiwa pernikahan di Kabupaten Soppeng. Kebetulan yang kawin adalah alumni DDI Mangkoso, kawin di Soppeng. Alena Andi Guru Patiroatta, Profesor Doktor Muhammad Farid Wajdi, SCMA, pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso. Itu yang diundang masuk di Kabupaten Soppeng untuk menikahkan putrinya dari calon istri Pak Ustaz. Maele anre gurutta lepa ri bolae. Kemudian nasaba engka to undangakku sama-sama dengan beliau, akhirnya menre'na. Matteru, engkani bottingnge menre ipakawing. Pura ipakawing, makkeda MC-e, acara selanjutnya kita nanti-nantikan setelah ijab kabul, akan memberikan nasihat perkawinan oleh alena anre gurutta Profesor Doktor Muhammad Farid Wajdi, SCMA. No ibottingnge bisa diselingi lagu sebelum nasihat perkawinan. Maccule tongni lettongnge, "La ilaha illallah," menre iyaro candoleng-doleng. Menre'i. Akhirnya gurutta turun melihat keadaan seperti ini. Gurutta aga napau, "Ma'ruf, iko mabbere nasihat perkawinan." Gurutta meninggalkan tempat itu. Nauzubillah. Iyaro nikkae, Pak, Bu, ibadah. Parentana Puang Allah Ta'ala, aja naripasipore gau harangnge. Tapi apa yang terjadi sekarang? Saya tadi, Pak. Luar biasa. Terpaksa iya monro mabbere nasihat perkawinan, Pak, malolo umuruku, upoji to mitai. Kesempatan. Gurutta merasa luar biasa. Jaminlah perasaan. Nah, inilah yang kadang-kadang terjadi, kita lupakan. Luar biasa. Akhirnya saya berikan nasihat perkawinan. Alhamdulillah. Lolongeng tona amplop. Ada hikmah. Pura toka cice ku Soppeng. To Pare-Pare balinna. Mega pati botting semaneng atau Pare-Pare. Menre te makke la ilaha illallah. Te pammenre maneng te massawer. Na depo pura, depo mabbicara. Massawer. Iyaro pati bottingnge menre massawer, massawer. Makkadaka melo tulunga, melo addampenga kasi lao ri sijassellekku maneng, makessing narekko massidekkaki, tapattuji passidekkata. Aja napakkelongnge bawang massawer, pacceramai sawer toi. Pammasena Puang Allah Ta'ala, noka pole maccerama, mega to Pare-Pare, mega mewaka majjama, tappa madise-dise seddi sawerna, tapi ku limakku nataro. De nakku kautakku. Ku limakku nataro, majjamaka, lolongeng toni barakka sawer. Ini jadi pelajaran utamanya ini Kabupaten Sidrap, Pak. Luar biasa. De narinennengi. Puraka mabbere nasihat perkawinan ku Tete Aji. Engka pakkedong yolli. Matengngangngi, depa wabbere nasihat perkawinan. Engka memeng tetto sere. Pak, itu yang selalu didambakan penyanyi-penyanyi yang diharapkan, ya, menghibur. Ya. Kejadian matengngangngi makkelong engka to sogi pole Kalimantan, keluarga to apa bottingnge, menre sawer iyaro pakkelongnge, sileppe dui, wakkutanangngi, maka siaga iyaro nasawerkan, makkeda 10 juta. Luar biasa. Iyanae parellui simata engkaki mello apatiruang ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi naweddingngi maddibola tau tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala, kita sangat beruntung. Narekko lakenne rio, lo mupa mengadakan tania, tapi kadangkala itu menjadi hanya kebiasaan. Tidak akan mengambil manfaatnya. Tania. Syukur. Natujuki sara mengadakan takziah. Saya alhamdulillah, di dalam minggu ini, di Kabupaten Sidrap. Ya. Mabbereka takziah ku bolana Haji Taju, Ketua Pembangunan Masjid Islamic Center. Anakna Haji Ranga. Umuru'na bainena mate lebih 50 tahun. Kemudian lebbiki kapang 50, pole maneng panitiana masiji'e, nonda maneng lokka mangajingengngi. Alena punnana gau, Haji Taju, mattulili paccenne, bagi-bagigengngi merupakan sadaka. Iya bunga nalokkai. Nasadi ku kantokku, paccenne alena maneng bagi. Sisenna lesuka bolai witai, la ilaha illallah, amplop nawerengnga, tannia dui lise'na. Catatanni, sisenna upadecengi baca-bacana, la ilaha illallah, lokaki sapi iyaro pocerre, salah seorang penjual baju di Pangkajene, iyana ritiwi kertasai sapi i, lolongenni waju. Ya, yang luar biasa. Kenapa? Begitu aganna senna natuju musibah dan dia akan mensedekahkan niatnya kepada istrinya. Malam Jumat, buka pesantren Pape, Bapak Doktor Haji Adi Rahim, karena istrinya berpulang ke rahmatullah, siaga umuru'na 49 tahun. Kemudian memberikan ceramah subuh di TTAJ seperti sekarang ini. Nah, ada yang perlu jadi pelajaran, nasaba wettunna ro pura maccaramaka, adakan salat Isra. Pura salat Isra, tappa mega tau madde, gore panitia, he, onroki, onroki. Engka kasi napassadia panitia, sponsor, pa engka sponsorna setiap pengajian subuh. Mega madde. Cedde jadi pelajaran, Pak. Narekko engka anre napassadiangekki kasi, siapapun orangnya, tapapolengengngi amala madecenna. Tawale'i tawerengngi appalang, aja to madde. Pake de upoji manre roti berre, aja na muanre, tangnga-tangnga di bawang. Ya, ko de mupoji, karena ini akan menjadi dampaknya. Pingerang de curitana ko Mangkoso. Engka topa luar biasa batena. Tegi tawe te engka monro hajjana, musti engkai mabbule-bolai engka toi. Agi-agi napugau, mappadololo, maddebba engka toi. Tapi iyaro ba kekuranganna, asal pura mappugau, medde, de nanre. Orang merasa, magi napakkoro. Akhirnya Puang Allah Ta'ala melo nappatang. Alena engka hajjana, melo to palette bolana. Nangundangeng ko masijie hari Jumat. Engka bolana he, pura majjuma matu, leppangi, lo ipalette bolana, tidak jauh daripada tempat yang ditempati sekarang. Mega to matolloka, balingi cinampe dari akka bolana, sisenna pura akka bolana, medde maneng kita we, degaga manre anrena. Awalnya kene, nappi menyesal. Makanya mappake perasaangnge, narekko engke passadiangengngi tauwe, na de kita tidak bisa menikmati. Maka tau diro. Yang kedua, kata pura masigi upolei ceramah subuh seperti ini, tapi aga tosi kajadian, menre maccarama Pak Ustaz, majelis taklingnge anre tosi naurusu. Melo tulung, Bu. Aja niaro. Dan ini yang menjadi penyakit. Menre maccarama tauwe anre naurusu. Dan itu yang terjadi. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Narekko ibacani aya'na Puang Allah Ta'ala, engkako pikessingi parengkalingamu, engkako mammekko, insya Allah nawerekko Puang Allah Ta'ala pammase. Pak, sebab apapun makanan yang kita makan, narekko de'ga pammasena Puang Allah Ta'ala, akan menjadi racun. Menjadi mudarat kepada kita. Tapi narekko engkai pammasena Puang Allah Ta'ala, insya Allah iyaro anre engkai dianre menjadi nikmat dan memberikan kekuatan untuk melaksanakan ibadah itu. Iyaro passabareng naribaca, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar." Eh Puang, engkaka riolona anre maddupa-rupangnge yang kita khawatirkan akan menjadi penyakit kepada saya, tabarakkai Puang mudarra'na iyawe anrewe, tawerengnga barakka ri lalenna watakkale. Insya Allah kita harapkan nikmat. Iyanae melo wakka, salah satu alise'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita mendapatkan ketenangan dunia dan akhirat. Ya, masero ibaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Itu senantiasa kita baca. Decenna lino, decenna akhirat. Tapi bagaimana untuk mendapatkan? Iyana melo welengngi cedde penjelasan. Arba'atun min sa'adatid darain. Engka dua, eppa passaleng ipapole naweddingngi masennang atuo-tuong linota enrengnge manyameng atuo-tuongetta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, narekko pugau'ki ja, aja napada engngerang. Nalolong simata engngerang apapun. "Idza fa'alu fahisyatan au zalamu anfusahum." Narekko terlanjur kita berbuat hal-hal yang tidak disenangi oleh Allah, yang dilarang oleh Allah, ingat keburukan itu dan gantilah kebaikan. Fa'alu fahisyatan au zalamu anfusahum, dzakarullah, dzakarallah. Magattiki parengngerang. Jadi, apapun modelnya yang kita laksanakan, kalau merupakan keburukan, kejelekan, dosa, engngerangngi matteru. Insya Allah, engka tu matu nengka pammasena Puang Allah Ta'ala, nasimata mannini ni papole iya tu dosa. Jadi, dia lupai, Pak, sekecil apapun perbuatan jahat yang kita laksanakan, tidak mungkin akan terlupakan pada memori kita. Nasaba riasengnge ja senantiasa berdampingan dengan kita. Pak, idi rupa tauwe engka akkaleng, engka to hawa nafsu, de napada malaika'e. De gaga hawa nafsunna, akkaleng bawang simata-mata. Jadi tidak pernah didengarkan seorang malaikat korupsi ayat. Malaikat Jibrilu semata mengantara ayat, tidak pernah korupsi ayat. Kenapa? Memang tidak ada hawa nafsunya. Kita tidak mengherankan kalau ia beribadah seterus. Olokolo'e engka hawa nafsunna, de gaga akkalenna, kita biarkan. Narekko engka manu luppo pole ku tarata'na, luppo to manu kombae, nalellungi, natoppoi, tidak menjadi persoalan. Tapi idi rupa tauwe, engka akal nawerengngi Puang Allah Ta'ala, engka to hawa nafsu. Hawa nafsu inilah yang senantiasa selalu membayang-bayangi kita. Sehebat apapun iman yang berada pada diri kita, pede matanre pong ajue, pede maladde angingnge. Ya, kalau dipikiri, Pak, Bu, semua orang yang naik ke tanah suci dengan alasan ingin mendapatkan pahala. Tapi apa yang terjadi, pernah dan menjadi viral, salah seorang jamaah yang naik ke tanah suci, lokka manengngi mabbere jama, dia tinggal di kamar berbuat bakso. Nalapui CCTV. Akhirnya ditangkap dan tidak dikembalikan. Kenapa? Engka hawa nafsu. Tasengamai, Pak. Iyatu ku Sidrap, iya, prajuri'na Iblis. Iya ku tana Mekah, Prabowona. Jenderalnya semakin, iya, begitu hebatnya. Jangankan seperti manusia biasa, alena Nabi, nautusu'i Puang Allah Ta'ala, bisa terlanjur berbuat larangan setelah dilarang oleh Allah, akibat karena hebatnya iblis, akhirnya terjerumus. Sebagaimana iparentangi Nabi Adam, "Uskun anta wa zaujukal jannah." Eh Adam, onro sibawa benemu ri lalenna surga. Mupenedding maneng sininna pappinyameng engkae napassadiakko. "Innal muttaqina fi jannati wa uyun." Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dipersiapkan kesenangan yang tidak pernah terlihat oleh mata kita, tidak pernah terbetik dalam hati kita, yang dipersiapkan kepada orang yang bertakwa kepada Allah. Onrono, tapi engka seddi, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Iyaro bawang ceddi he, aja lalo maddeppekiwi. Tapi apa yang terjadi? Begitulah. Tidak berhasil dengan Nabi Adam, teppaloka ku neneta Hawa. Iyaro neneta Hawa makkunrai. Iyatu makkunrai, Pak, narekko meloko lolongi atinna, ipaleke-paleke, insya Allah nabberatu lise atinna. Tapi ko loko kasaraki makkunrai, insya Allah matedde pi na aju seppu. Pakkebetulan bene makkunrai to. Lise ilalenna nabberang maneng. Mappakketoni dirayu, ipadece. Dengan rayuannya iblis bagaimana? Akhirnya Hawa menawarkan kepada suaminya, maka mappake, mappake, mappake. Akhirnya dia memakan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya keluar daripada nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Nabi Adam bersama dengan istri, de napaja mengngerangi iyaro pappija engkae pura napogau. Karena, "Rabbana zalamna anfusana." Eh Puang, maladde mopa kasi ugau bawa watakkaleku karena kelemahan saya. Addampengeng, Puang. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana," narekko engka ko de mereng addampetta, Puang, "lanakunanna minal khasirin," ikkenna pa mancaji rogi manennungeng. Dia merasakan penyesalan atas perbuatan. Mega apa tu idi, narekko pogauki dosa, merasa bangga dengan perbuatan itu. Ingat, kita bisa mengambil satu peristiwa yang sangat viral sampai sekarang ini. Pak, napa tu diceritangi, tapi wali contoh dai kondang kita, Gus Miftah. Ya, kalau pikkiri candaan-candaan seperti itu, kalau biasa, tidak akan jadi persoalan. Dengan hanya kata-kata goblok. Tapi kebetulan makkokkoe transparan, sekecil apapun pasti menyebar, bukan hanya di Indonesia, dunia akan mengetahui. Akhirnya terjadilah yang merupakan kemohan yang luar biasa, memberikan nasengngi alena kasi ipandang enteng, pabbalu es teh. Akhirnya viral dan dia meminta maaf. Memaaf sampai ia keluar dari jabatan yang telah diberikan oleh Bapak Presiden kita akibat karena ia bawa kata-kata goblok. Ia nae mancaji lase ri watakkalena senantiasa di mana-mana, mompo manenni, biasa nakkeda goblok, goblok, lokka manenni melo addampeng. Baru disadari, maka sekecil apapun perbuatan yang kita laksanakan, utamanya kepada sesama manusia, aja lalo muadde narekko de napura ko melo addampeng. Itulah semua. Iyaro biasa ro tersinggung semua, dia datangi dan memohon maaf. Dan itulah merupakan perintah Allah, narekko engka aja pura mupogau, aja napaja bengngerang, sarekkuammengngi nancaji lase ri watakkalemu, iya weja engkae ripogau. Aja naripandang enteng tau engkae ri olota. Riolo ro massikolaka engka riaseng kiraa. Satu peristiwa yang terjadi antara singa dengan tikus. Karena kekuatannya singa, napandang entengi balawoe. Narese'mi, na asenna berbuat semaunya. Tapi balawoe sabbara. Ya, iko tosi tu, Pak, iko mawatang. Tapi sekali waktu, iyaro singae nalai jaring, nalai jebba. Pede kedo, pede mare iyaro jebba ero. Akhirnya musai. Aga na wedding paleppeka, pole di balo cici e. Kayak maga ko tu, makkeda toba na. Tulunga. Makkeda balawoe, "La tahtakir man dunaka, falikulli syai'in masyiah." Aja mupakatunai tau engkae mariawamu, nasaba masing-masing mempunyai kelebihan. Itoba no, makkeda toba na, lokke balawoe nokko maneng iyaro jaringnge gangkanna pettu, leppe'ni singa. Jadi, ini pelajaran kepada sesuatu. Tapi semua sesuatu yang terjadi ada hikmahnya. Yu'til hikmata man yasha. Iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala seddi hikmah bagi orang yang dikehendaki. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Nigi-nigi sabbara tarima iya we'e pappetoto engkae nabbere Puang Allah Ta'ala hikmah, iwerengngi deceng maegae. Alhamdulillah, Sulhaji mendapatkan kaya mendadak. Siaga tau penre'i umrah. De'gaga laleng apa? Tattellu-pulomi sebbu, 5.000 kasi ellinna tenna. Matulili, nallingenni, nassewanni oto 15.000, 25.000 kasi nalangi benena sibawa anakna. Tapi karena adanya peristiwa ini ada hikmahnya, alhamdulillah, engka malangi bola, engka malangi dui 50 juta. Banyak sumbangan. Sampai pemerintah, presiden kita memberikan bantuan akibat karena peristiwa ini. Tapi aja tellaui, aja tellaui, pakai pakatuna, aja kau wedding alolong mapakku. Betul, engka jello'na nabbere Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama, engka laloki simata mengngerangi riasengnge ja, iyana nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo mate narekko de namakessing assiwollong-polongemmu lao ri padammu rupa tau, enrengnge assompamu lao ri Puang Allah Ta'ala. Karena yang namanya mati jaa baghtatan. Apa riperiki? Narekko engka ja, jangan kita menyimpan-nyimpan. Langsung, nasaba magana narekko pole amatengnge. Tadi siang jam 2, salah seorang ahli bedah rumah sakit, Haji Muhammad Sabir, pakkajenne berpulang ke rahmatullah. Iya. Saya sebenarnya berpikir panjang. Puraka mabbere ceramah subuh di Tete Haji, langsung ada ceramah saya baca khutbah di Kabupaten Soppeng. Engka to keluarga dari Makassar, lo illeppakku bolae. Nasaba naissengngi makkedae nakenna kasi paccoba keluarga yang ada di Al-Quran kena penyakit, gangkanna melloi, makkeda ko loka lako lo Pare-Pare, leppang akku bolae. Makkeda keluargae, magana tu jana narekko deki gaga, naengka leppang, maka kawi anrasa-rasakku ndi. Yakko pole ka kasi makkatobba, kuro nappa ka lesu, nasaba mate matteru ka menre Pangkep. Jam 10, salah seorang pimpinan pesantren di Pangkep, lo ipakawingeng anakna iya nolli. Makkeda ku pole ka Soppeng maccenne si lokka Sidrap, nappa maccenne. Jakkataku lona matteru lewat Bulu Dua. Pamasena Puang Allah Ta'ala parellona kapang. Teppang ke teleponna Pak Ustaz. Pak Ustaz, yakko wedding kita liseri matu subuh Sabtu. Kae, alhamdulillah. Pole parello doanna beneku ya. Iya. Tapasa makalpa. Pura ero, de metta mattengnga ko lalengnge. Tapa engka si pangollina. Tegi gurutta, kaka engka ka bede Soppeng, makkeda ko wedding kasi, lesi ri pamasena Puang Allah Ta'ala onna subue, alena Haji Muhammad Sabir, ulorengngi mabbere takziah sebelum jenazahnya disalatkan di masjid jam 2. Pamasena Puang Allah Ta'ala, pura ka makkatobba, langsung ke Pangkajenne. Detona malessi otoku, tapi degaga oto ki oloku takoliweng. Kenapa? Mau diupacarakan juga sebelum ke masjid dan akan diberikan takziah, pasabbar di keluarga yang ditinggalkan karena umurnya baru berumur 53 tahun. De'pa pensiun. Iyana nalorengi betul-betul, aja naritaro-taro jae nasaba naga naha narekko poli passuke'na Puang Allah Ta'ala naitiwi jae. Yang kedua, narekko pugau'ko deceng, aja mengngerangi. Mupedecengi padammu rupa tau, allupaiwi. Sarekkuammengngi tidak merasakan kebanggaan atas apa yang kita berikan kepada sesama manusia. Ja ipugau naloringerang, pappedeceng ipugau'e, naloreng tosi, Nabitta riallupai, akan mendapatkan yang namanya ketenangan. Apapun. Tapi engka pura taleka makkeda, "Pekuguni Pak Ustaz, ko to mappedeceng." Iye. Engka to maladde kasi mapparellu lo tong toha ibantu, lo iminreng. Iye. Terpaksa ipinrengi Pak Ustaz. Tapi sisenna pura ipinrengi Pak Ustaz, nallupaini. Iye, de tona nawajaki, de tona newaki ada. Nah, inilah yang menjadikan kita ini betul-betul berpikir, lo iyallupai, na dui ega ya perlu to. Pak, de' na makkeda asagenangenna tena pinreng, tapi kadangkala messi bawai mitai padatta rupa tau naritulung, tapi kadangkala yang kita tulung, nallupai tosi pappedecenna padanna rupa tau. Iyanatu kata makko ke mappinreng ya, Pak. Tau minrengnge menjadi pengemis. Maddareke, tapi narekko pura pinrengi, itosi tu mappinrengi menjadi pengemis. Dia napaja elo italipongi, de tona nakka italiponna. Iyana parellu irisseng, aja lalo to malomo mala inreng, Pak. Utamana makkunrai majelis taklim. Biasa pasal kue. Jadi majelis taklim, ku endenni pulona tau umuru ta aja lalo mo arisan. Apalagi ku arisan umrah. Dampaknya sangat luar biasa. Magai, ruhul mu'minin mu'allaqun bainas sama'i wal ard hatta yuaddi dainahu. Na iya nyawana siddi selleng, nyawana siddi to mateppe, narekko mate, taggattung-gattung nyawana antara langit dengan bumi. Hatta yuaddi dainahu, gangka iwajarna painrenna. Nah, ini yang perlu kita sikapi, sarekkuammengngi aja tamalomo mala inreng, maga na narekko tau mate na engka mopa inreng. Nala madeceng narekko engka anakta maccampajarengngi. Ya. Saya sering katakan di mana-mana, ya, contoh siku Kabupaten Soppeng, engka kepala sekolah tellu anakna makkunrai maneng, dua makkuliah, seddi monro ku SMA. Ana'e lo maneng massikola, tapi tapahanni gajinna pegawai. De nagenne kasi, terpaksa malai dui koperasi. Nappa katenniangngi gajinna 2 taung. Iwaja icicil. Nasiulemmi purana nawaja cicilanna iyawe inrengnge napassikolai ana'na. Tapalesi ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya patabbawai, iya bacangngi talqin, iya bacangngi takziah. Pole kuburu'e, engka iya pimpinan koperasi, loka ku iya, Pak Kiai, melo tulunga, jaka weddinga kasi ipasisompu keluargana, nasaba iya almarhum, engka he pura dui nalai. Kataroni, wantara iloka bolana, wolli anakna tellue sibawa bainena, engka mangolo, engka he, silakan kita konsul atas sesuatu yang terjadi pada suami kita. Nasaba iya engka caraku, akhirnya saya tinggalkan. Apa yang terjadi? Natalipongi ka iyaro ketua koperasi, addampengeng ku gurutta, bukan berarti saya memberikan beban kepada gurutta kasi, tapi karena saya ini adalah pengurus dari koperasi ini, bertanggung jawab atas masalah keuangan. Ka magai ka, maka di degaga anakna melo pajareng. Aga napalapong anak addampengenga, iyatu duit tania malai. Naudzubillahi min dzalik. Yello allenrungenni, Pak, jajiang wija-wija hal yang seperti ini. Batena to matuammu luar biasa. Temmakkada pella, temmakkada kecci, mencari bagaimana sesuatu aka adecengemmu, tapi anak ini lupa kedaruratan Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal engka mua gajinna, ambo'na nasalai, engka wandukana, tapi ia tidak bertanggung jawab hal yang seperti ini. Nah, inilah hadirin yang kami hormati, sarekkuammengngi iyaro decengnge nasaba narekko riallupaiwi. Ya. Salah satu kisah terjadi. Ini nampak engka tau, Pak, iwereng. De'to nasogi, tapi genne anu anre. Kebetulan iyaro bali bolana, de' nalleng pajai kontrak bolana. Akhirnya, nabali maneng agaganna kasi, nainappa lokka sompe ku Sumatera, Riau. Iya we lapong tauwe, punna bali bola, merasa prihatin kepada tetangganya ini, akhirnya uang yang berada di sakunya untuk kepentingan sendiri, rela ia memberikan kepada tetangganya ini. Nawerengngi, nawajai, akhirnya joppa. Sikuma berlanjut, berlanjut orang ini, nawerengngi Puang Allah Ta'ala merupakan ujian. Di ujian Puang Allah Ta'ala, kesenangan dan penderitaan dan kesulitan. Akhirnya, iya we lapong tau, ujian dari Allah, mengalami usahanya macet. Gangkanna de'gaga. Oto ibalu, galung ibalu. Akhirnya semakin katoni makkunrai mega ladde arisanna. Luar biasa, akhirnya lapong makkunrai tidak sabar, nale sertifikatna bolana lakkainna, nappa napakatennia ku bidangnge. Ada pa engka bidang kue, tania bidang tau napemmana, dui tosi napemmana. Di bidang to iyaro nalanni. Akhirnya dia meninggalkan suami, dua anakna, seddi oroane, seddi makkunrai. Anak oroanena nawerengngi lakkainna, anak makkunrai nale alena lokka ri bolana. Pak, engka metto tu motor makkunrai. Ada uang abang disayang, kantong kosong abang ditinggalkan. Nasalai. Akhirnya menjerit. Dena metta, engka iyaro bidangnge lokka ku lakkainna. Eh, Pak, besok hari Senin harus kamu berikan uang sekian. Taniana dui memmana, eppona memmana. Luar biasa. Dia pasrah, loi wagang. Ini adalah perbuatan istri saya dan itu adalah istri saya. Akhirnya ia tidak bisa meminjam kepada yang lainnya. Nasaba narekko nakenna di peripa, sulit kita akan mendapatkan bantuan. Akhirnya dia memohon kepada Allah. Dan muncul, "Hei Malik, lebbi kumune alemu, apa artinya kamu hidup dalam penderitaan? Istrimu telah meninggalkan, anakmu tidak bisa lagi sekolah, rumahmu akan disita oleh bidan." Rentenir. Akhirnya, marengngerangi lao ri Puang Allah Ta'ala. Memohon. Narekko sijakka perimu, uwerekko sireppa. Adanna Puang Allah Ta'ala. Akhirnya dia memohon, tengah malam, lokkai majjenne. Narekko engka muperi mupolei, falyatawadda, ajjenneko. Mattengngangngi majjenne, ya, untuk mengadakan salat hajat, ya, salat istikharah, mattengngang, tappa engka nengkalinga maddengngo-dengngo, "Eh, Malik, siapa mengatakan rentenir akan mengambil rumahmu? Kalau saya mengatakan tidak, pasti tidak." Pura ero, lokkai massempajang. Pura massempajang, engka Quran naruntuk. Metta ladde de kala baca-bacai. Falyaqra'il Quran. Elo ko manamase Puang Allah Ta'ala, baca-baca Quran. Gangkanna nabaca Qurangnge. Timbul apa yang kita baca. Tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyiti, wa tukhrijul mayyita minal hayy, wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Itu kata Allah. Eh Malik, jangankan rumahmu mau diambil oleh rentenir, orang mati saya bisa hidupkan, orang hidup saya matikan, dan saya akan memberikan rezeki dengan tidak tersangka-sangka. Makkeda ilalenna atinna Malik, pole tega je nabajani he. Tega ka lo mala. Akhirnya pada waktu itu pura nabaca Korangnge, naleppe'i antara tidur dengan tidak, tepa bani ke masjid. As-salatu khairum minan naum. Ne sempajangnge maserlebbi kengina iya tinro. Bangkit ia berwudu, kemudian ia ke masjid. Mataru, newa maneng majjama. Makkeda magi nappa na Malik newa manengngi majjama. Dia salat sunat, alhamdulillah. Dia salat subuh, alhamdulillah. Selesai salat subuh berdoa, nolli i imangnge. Pak Imam, engka televisiku ko bolae, engka akku-akku he, loka ko mualai, tiwirengnga tama ku pesantrengnge. Makkeda iye. Akhirnya bubar. Masuk maneng tauwe, monro ye Malik. Tudang-tudang mangaji. Pak, engka napo Nabitta, narekko nakennako perri, coba-coba bacai suratul Waqiah. Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqtiha kadzibah. Narekko engka inremmu, insyaallah nawerekko Puang Allah Ta'ala alomong, sarekkuammengngi massuko pole ri sussamu. Baca-bacani idza waqa'a. Pak, engka inrengnge. Demi tu maddi makkeda, Pak, tak, Bu, tarona pale mala inreng apa ubaca idza waqa'a. De nawedding. Bettuanna engka jello nabbere Puang Allah Ta'ala. Nabacai Waqiah di pana terbit pajjancinna rentenir e, kan jam 8. Nalo loka male bolae. Tulis si cinampe narasi surah Al-Mulk, Tabaraka. Ini menjadikan peringatan juga kepada kita sekalian. Ya, surah Al-Mulk nabaca. Pura nabaca naleppe'i, massuni pole ke masjid e, natiro bolana, engkana tau tettong ki olo bolana. Makkedai Malik, "Wah, talliwe-liwe'na tu rentenir e. Tette 8 pi he na depa na tette 7 engkani hatu e." Tapi ia sudah pasrah. Pura maneng nassidekka lise bolana. Karena melo iyala bolana. Sisenna lettu koro, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, tania rentenir e pole. Iga pale, iyaro bali bolana pura nabantu nawereng waja isewa bolana. Nallupaini. Matterusi kadda-kadda. Wih, podorane, tega ko monro, makkeda ko maka riau, iyana wengka ulesuangnge, nasaba degaga wedding duanga jama-jamakku, sangadinna idi, loka makkokkoe molliki he, loka duanga jama-jamakku. Aga napau, addampenga yolo, kira-kira berji mupa, dalam waktu yang sesingkat ini, wedding lokka. Pake-pake pale, utajini kapan ada waktu, tapi engka he walangi, merupakan DP ongkosokta. Siaga iwerengi 25 juta. Na 2 mi juta setengah nabberang. Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha. Nigi-nigi to pappole seddi deceng, iwalai 10 deceng, lipat 10 kali menjadi 25 juta. Nalani, medde'ni, de nametta engka di benena. Kan katoni benena pura makkeda, caona mancaji jantung, janda taggattung. Lokka ko matu matanda tangani surat perceraian kita hari ini. Maka iya di, kebetulan ya repati lo Puang Allah Ta'ala. Wettunna ro oda wennie moto massempajang, anakna iyaro nalai de napaja terri. Muddani ko ambo'na. Gangka makkedai tomatoanna, matoanna na Malik. Enae, loko tu masalah lakkaimu he, loni agang. Makkutosi aja lo Puang Allah Ta'ala, tapi tiwi yolo anakmu, loka ko ambo'na. Makkeda masirika, naseng maka lo lesu, dena kecini naku lesu. Cepapa, cepapa, cepapa. Apa makkunrai, Pak? Tidak ada kontrol. Makkeda dena, tiwi, lokka tongenni. Makkeda kasi balik, sadar itu beda ko engka. Lettuna makkeda, "Eh, Malik." Dena nakkeda, "Pa." Pada wettunna sukku nolli nakkeda, "Pa." Sisenna maneng tapase, "Malik, ke anakmu he." Masangamaka macinna-cinna lesu ko iko dega cinnaku, terri mewana poponi, "Ale anakmu he." Iyaro Malik kasi makkeda, "Tania anak, benena nakadda." Ke aja mugessaka, dena ulo. Dena wedding mulo, ke tudang-tudang ko ma. Padecengi parengngerang ma. Iya. Engngerangi wettunna ijajia itu anake. Engngerangi wettunna iya ibu-ibu ma. Magaga perasaanmu, manakka loko takkalupa mappakko. Makkeda cauna, ke tudang-tudang ko ma, tudang ko. Kema, onna pole ko massempajang subuh. Engka tu pura bali bola siare tanana he. Nolli ka lokka ria. Ke joppa ko, iga to meccakko. Tapi ende ko tanda tangani surat cerai. Iya. Sisenna, makai padecengi ma, tudakki olo, tudakko ma, nariwani anakna. Ma, nolli ka lokka Riau, duangi jam, jama-jamanna, makkokkoe engka naterunga dui 25 juta. Iya mapake akkataku ma he. Iyaro dui e 25 juta, alani ma. Wajai iye bolae 10 juta, alani anakmu 15 juta, mupake tanro lokka Riau. Makkeda lappa makkune addampeng apa dena najaji ki massarang. La ilaha illallah. Wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Puang Allah Ta'ala apapun weddingngi napakkedalleri, nagau tenrisenna-senna. Iya napassabareng. Hadirin yang kami hormati, dua yang pertama, yang ketiga, narekko lino mulellung cukukko, aja muconga. Pa uppanna-uppanna na lino mulolongeng, mulellung, na loko conga penderitaan. Bali bolamu melli kulkas, iko mekke. Bali bolamu melli motoro, iko merrung. Nasaba magi conga. Syukur ka mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Tongeng de welle melli oto, tapi engka mupa ro kasi melli motoro e. Melliki motoro, engka mupa ro kasi to mallaleng. Malasaki engka mupi ke ya joppa-joppa kae. Artinya, narekko linota, cukukko. Tapi narekko akherata, congakko. Manengka anu. Ya iya, da masagena wettukku he. Engka akko-akko he. Karo bali bolaku he. Maperi nanre, tapi de nengka kasi. Natella bere jaba'na. Congaki narekko akherata, cukupki narekko linota, insya Allah kita akan merasakan sakinah, ketenteraman, kebahagiaan dunia dan akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.